যদি আমরা ফলো করি, তাহলে আমাদের আদি রিকোয়েস্ট করছি যে তোরা এই Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. BJP, CPM, Congress, IPFT yakarwi phainai khabai khubai lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra. Angkha. Tipra Motha ongmani karon norok joto saimano. Dirgho 73 bosor chini Tipra, je Tipra hinwi raj, tamni bono sadhin rastro tongmani. Tini bai 73 bosor wngkha Bharat bai ontorbhukto wngmani. O rajyo Bharat sorkar bai chwng merger wngmani pore chwng je je manani kok tongmani chwng abo maliya. Dirgho 73 bosor ei rajye jara bosbas korchen, হিন্দুস্তানি তো গতকাল আসেনি, নেপালিরাও তো কয়েকদিন আগে আসেনি, মুসলিমরাও তো সেদিন ছিল, বাঙালিও ছিল, সবাই ছিল। কিন্তু রাজারা এই রাজ্যকে এমন একটা আধুনিক একটা রাজ্য গঠন করেছিল, এর তুলনায় আজ থেকে 73 বছর আগে যে এমবিবি কলেজ হয়েছিল, তার তুলনায় অন্য কিছু কলেজ বা ইউনিভার্সিটি মারাত্মকভাবে অনেক উন্নতি, এরকম তো আমরা দেখি নাই। Chini Tripura o bosoro je rang phaimani, o rang jodi no nini ani bagwi bebohar khlaijakhai, keno cha baganer shromikra 175 টাকা হাজিরা হবে? কত বছর কেউ বলছে চা মজদুর ইউনিয়ন সিপিএমরা, কেউ বলছে চা মজদুর সংঘ, কেউ বলছে চা মজদুর ইউনিয়ন, কংগ্রেস, কমিউনিস্ট, এখন বিজেপি যারাই সরকার গঠন করছে, সংখ্যালঘুদেরকে শুধু বলছে, সিপিএমরা আগে বলতো ইনকিলাব জিন্দাবাদ, শ্রমিক মজদুর ঐক্য জিন্দাবাদ, গরিব মেহনতি ঐক্য জিন্দাবাদ। যখন দাবি দাওয়া আসবে, তখন বলতো, "তোমরা সবাই বাদ।" এটাই ছিল তাদের চক্রান্ত। এরপরে 25 বছর সরকার থাকার পরে তারা আর ইনকিলাব জিন্দাবাদ বলে না, ইনকাম জিন্দাবাদ। এই দিলীপ দাস তারা দীর্ঘ 25 বছরে ইনকাম জিন্দাবাদ করে লক্ষ কোটি টাকা বানিয়ে এই 25 বছর জনগণকে ঠকিয়েছে। Thokokya da ba? Thokokha ble? Ei thokokmang, thokokmang, thokokmang. Tabuk kwtal khai phaikha. Sob Je o limited fund norokno ang kaisa kok sana muchungo, karon chwng Agartala municipality aswk area chikon sase chini chwng fund mama se borok fund mamani 500, 6000 koti taka fund mano borok. Tai chini TTAADC elaka aswk sara Tripura aswk kotorma je 10,700 approx borgo kilometer. O ADC area o se chwng bwswk man fund, chwng mano matro 500, 600 koti. Omoni bisingo beton rwi, kormochari rokno beton rwino 300, 400 koti bai tei. Development bwswk le ma khaiba, o 100, 150 koti ni development. O development tophano, o kisa fund ni bisingtwi phano, jesak chuksak bubagra ni leadership ni bisingtwi, je mansak development khai tong bubagra, Tausi jora norok nukha Kherengbar rogo Apollo Hospital rok bai tie up khai tabuk naijagwi tongo lukurokno. Tai bibhinno sara Tripura o chini medical health camp rok kwbangma khaijagwi tongo. Chini lukurokni bagwino khaijagwi tongo. Je treatment ni bagwi agi phatar rogo ma thango. Tabuk obo computer ni maidhyome ba bibhinno devices, jontro ni maidhyome tabuk Tripura tongtwi tino bibhinno rokomni treatment khaimano Kherengbaro. Haikheno phainai salrogo chwng Greater Tipraland manbaimani yagulo teibo development ni samung wngnai chini bubagrani leadership ni bisingtwi Bubagra chwngno hamjago, omoino bo ha.